160 ахуыргӕнӕджы ацӕудзысты фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ сывӕллӕтты технопарк Кванториумы. Ӕрбамбырд уыдзысты куыд нӕ республикӕйы, афтӕ сыхӕгтӕй дӕр Кӕсӕг-Балхъарӕй, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ Мӕхъӕлы республикӕтӕй. Кванториумы специалисттӕ сын сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, афӕлгӕсдзысты цалдӕр къабазыл аэро, гео, информацион технологитӕ, робототехникӕ ӕмӕ ӕндӕртыл. Уый фадат ратдзӕн фидӕны ахуырадон системӕйы нырыккон технологитӕй пайда кӕныны фӕтк ныффидар кӕнын. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ раргом кӕндзысты проектон куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Технопарчы директоры хӕдивӕг Завен Хачатуряны ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ахуырты нысан у зондамонджыты ахаст ноджы хуыздӕрырдӕм аивын ӕмӕ афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусын. Уымӕ ма тагъд чысыл горӕтты ӕмӕ хъӕуты скъолаты байгом кӕндзысты сӕрмагонд центртӕ «Точка роста», зӕгъгӕ. Уым та сывӕллӕттӕн уыдзӕн гӕнӕнтӕ нымӕцон ӕмӕ технологон наукӕтӕ ахуыр кӕнын. Центртӕ байгом кӕндзысты ахуырады национ федералон проекты фӕлгӕты Уӕрӕсейы фӕндзай регионы. Ӕдӕппӕтӕй 2000 центрӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны дзы уыдзӕн 17.